ТӀоцебесеб иргаялда ГӀарафа къо абунани, ГӀарафа къо гьеб бугоха нилъер диналда жаниб, гьаб нилъер дин камиллъана абун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръан рещтӀараб къо буго гьеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم. Дица жакъа нужее нужер дин камил гьабуна абун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рещтӀана ГӀарафа къоялъ, ГӀарафа магӀарда вугеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀарафа къо гьеб буго хӀакъикъаталдаги жиндилъ мунагьал чурулеб къо, гӀемерал рахӀматал рещтӀулеб къо. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». ЦохӀониги къо гьечӀила, доб ГӀараф къоялъ гӀадин цӀикӀкӀун Аллагьас жужахӀалдасан жиндир лагъзал тархъан гьарулеб къо. Гьанже гьаб ГӀарафа къоялда хурхун бачӀараб гьаб хӀадис нилъеца рехсей гьабураб доб ГӀарафа магӀарда ругел чагӀазе буго гьаб хӀадисалъул шархӀ-баян кьун гӀалимзабаз, но гьебго заманалъ цадахъго хьул буго ГӀарафа магӀарда ругел гурезеги, рокъор ругезеги дол мунагьал чуриял, Аллагьасул рахӀматал рещтӀиялда. Щайгурелъул Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь ккола гьав, цинги гьас бицараб марфугӀияб хӀадисалда бицунеб буго: «إذا كان عشية يوم عرفة», доб ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадуб заманалъ, къасиялде заман гӀагарлъараб мехалъ, «لم يبق أحد في قلبه مثقال ذرة من إيمان إلا غفر له», жиндир рекӀелъ мискъала заррагӀанасебги иман бугев чи хутӀизе гьечӀо жиндие мунагь чурун гурого, абун гъос бицараб мехалъ гьев ГӀабдуллагьица, гъосда гьикъулеб буго: «قيل له أللمعرف خاصة أم للناس عامة», гьеб дуца абулеб жо хас гьабун ГӀарафа магӀарда чӀарал хӀажизабазе бугеб жойищила, яги гӀам гьабун киназего бугеб жойищила абун. Гьес абулеб буго: «بل للناس عامة», киназего гӀам гьабун бугеб жо бугила гьеб. Гьебцин кӀудияб рохел буго гьеб ГӀарафа къоялъ цинги гьарулел гӀамалазулги нилъеца рехсей гьабила гьаниб, щайгурелъул гьединаб хирияб къоялъ гьабураб кинабгӀаги гӀамалги гьелдаго релълъун хиралъи цӀикӀкӀуна. Бищун тӀоцебесебги иргаялда ГӀарафа къоялъ кӀвал ккей, гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат. Суннат букӀингун цадахъ жеги нилъеда рохел бицунеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хьул бугила гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал ккеялдалъун, гьелда цебехунисеб соналъулги, тӀаде бачӀунеб соналъулги цинги гьарурал мунагь Аллагьас чурилин абун. Ну, гьаб бакӀалда мунагьалин абураб мехалъ, гьеб кколаха гӀисинал мунагьал. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда, жиб бицараб Муслимица: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده». ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялдалъун жиндир хьул буго ГӀарафа къоялда цебесеб соналъулги мунагьал ва ГӀарафа къоялда хадусеб соналъулги мунагьал Аллагьас чурилин абун. ТӀоцебесеб иргаялда кӀал кквей. Нилъее гьадинги ЗулхӀижа моцӀалъул цинги къояз анцӀилъ кӀал кквезе суннат бугелъул, ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялъул хасго цӀикӀкӀараб тӀокӀлъи буго, хиралъи буго. Гьанже гьел цересел къояз кӀал кквеялдасан гӀажизлъананиги, цо ГӀарафа къониги Аллагьасда кьезе бегьила, кигӀанго хӀалтӀи бугев чиясги. Хадуб гьеб къоялъ, ГӀарафа къоялъ гьабулел гӀамалаздасан ккола ГӀарафа къоялъул рогьалил как баялдалъун, рогьалил какги бан, байбихьула гӀидалъул такбир бачине. Цинги гьеб такбир бачинги халалъула щуго къоялъ, ГӀарафа къоги, Къурбан къоги, жеги лъабго къоги. Ва гьел такбиралги рачуна, гьезда абула мукъайядал такбирал абун, ай жудее гӀурхъи чӀезабуралха, гьел такбирал рачуна какда хадуса. Фаризаяб букӀа гъоб как, суннатаб букӀа гъоб как, бокьараб как бараб мехалъ, гьелдаса хадуб такбир бачине буго суннатаб, такбирги бачуна, саламги кьун азкарал гьарилалде. Хадусебги гӀамал, нилъ киназдаго жиб машгьураб, ва щай ГӀарафа къоялин абураб мехалъ киназдаго цебе чӀола, киназдаго ракӀалде бачӀуна 1000 къулгьу цӀалулеб къо. Цинги гьеб 1020 цӀалиялъеги гӀалимзабазул тӀахьазда гьелъие хӀужабиги буго, гӀалимзабазул рагӀабиги руго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цинги батӀи-батӀиял риваятазда бицарал хӀадисалги руго, нилъеца цо кӀиго хӀадис бицун баян кьела гьезул. Масалалъе, Ал-Манавияс Файзул Къадир тӀехьалда рехсолеб буго хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Ибну ГӀумаридасан, «Ман къараа Къул гьуваллагьу ахӀад гӀашийята ГӀарафата», щив чи вугонигила жинца гьеб Къулгьу цӀалун, ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадув, гьаб хӀадис гьадинаб буго, ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадув, 1000 нухалъ, «АгӀтӀагьу Аллагьу ма саалагьу», Аллагьас гьесие кьела гьарараб жо. Гьелда хадуб дугӀаги гьабуна, 1000 Къулгьуги цӀалана, хадуб дугӀаги гьабуна ва гьарараб жо кьела Аллагьас гьесиела абун. Гьеб буго цо хӀадис. Гьединго цинги ТухӀфатул МухӀтажалда жинда тӀаде гъоркье комментарияб хъвараб нилъер ГӀабдулхӀамид Ширванияс, гьесул ТухӀфатул МухӀтажалдаги буго гьединго, цинги Мугъни МухӀтажалдаги буго бицун хӀадис, щив чи вугониги жинца Къулгьу цӀаларав ГӀарафа къоялъ 1000 нухалъ, цинги жинца дугӀаги гьабурав, гьесие гьарараб жо кьелилин абун. Ай хӀадис кӀиго батӀияб риваяталда бачӀун буго, цо буго бицун, хӀадис, жиб Къулгьу цӀалани къалъудаса хадув, ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадув. Цин цо хӀадис бицун буго гьадинго гӀам гьабун, жинди гӀорхъи чӀвазабичӀого, радал къалъудаса хадула абичӀогоха. Гьединлъидал цинги рес букӀун тун, жив регӀун вукӀина, жиндихъа цӀалун рагӀалде бахъина абун ракӀалде ккарав чияс гьеб цӀализе тараб лъикӀаб буго къалъудаса хадув. Къалъудаса хадув 1000 нухалъ Къулгьуги цӀалун, гьелда хадув цинги дугӀа гьабизе. Гьанже къалъудаса хадув дун регӀиларо, яги дихъа гьеб цӀалун рагӀалде бахинаро абун, ракӀалде ккарав чияс цинги радалгоги цӀализе бегьила гьеб цӀализе, гьелъие хӀужаби руго тӀехьалда. Цо-цо чагӀаз цинги гьеб жо гьечӀеб жо бугин, бидгӀа абун кӀалъалел чин жуда рагӀананиги рихьананиги. Хадусеб иргаялда, нилъеца гьеб ГӀарафа къоялъ цӀикӀкӀун кӀвар кьолаха гьеб Къулгьу цӀалиялде. Амма гьелдаго цадахъ нилъеда кӀочона цогиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел къоялъ гӀемер абулел рукӀарал рагӀаби, жудее гӀорхъи гьечӀого гӀемер абулел рукӀарал рагӀаби. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Тирмизияс: «Хайру ддугӀаи дугӀау явми ГӀарафата». Бищунги лъикӀаб дугӀа гьеб бугила ГӀарафа къоялъул дугӀа. «Ва хайру ма къулту ана ва ннабиюна мин къабли», ва дицаги, дида церехун рукӀаралги аварагзабаз абулеб букӀаралъулги бищун лъикӀаб: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагьу, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир», гьел ругила гьел рагӀаби. Гьеб лъаларел рагӀаби нилъеда гӀаданги ватиларо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дицаги, дида церехун рукӀаразги абулел рукӀаралъул бищун лъикӀал рагӀаби гьел рагӀаби ругила. Гьанже аварагзабазги, нилъер аварагасги, гӀалайгьимуссалату вассалам, гьел хириял чагӀазги, гьеб хирияб ГӀарафа къоялъги абулел рукӀарал гьел рагӀаби, цинги доб 1000 нухалъ Къулгьу цӀалиялдасанги кӀвар цӀикӀкӀарал руго. Гьелцинги Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ЮстахӀаббу аль-иксару мин гьаза ззикри ва ддугӀаи». Гьал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулел рукӀарал гьал рагӀабиха, ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь, гьал рагӀаби мустахӀабаб, суннатаб буго хӀалкӀун тун цӀикӀкӀун гӀемер абизе ва цӀикӀкӀун дугӀаги гьабизе. Хадубги хъвалеб буго гьас, гьаб ГӀарафа къо бугила лъагӀалил къоязул бищун хирияб къо, цинги гьеб бугила хӀажалъул бищун тӀокӀаб къоги, гьеб бугила хӀажалъул рукнуги, щайгурелъул ГӀарафа къо щвечӀунани чиясе хӀаж щоларо. КинагӀаги гӀакӀалъунги ГӀарафа къо щвечӀев чияс гьеб бацӀцӀунаро. Ва хадуб хъвалеб буго Нававияс: «Фаянбагъи ан ястафригъа ал-инсану вусгӀагьу фи ззикри ва ддугӀаи ва фи къираатил Къуръани». Эл чиясе рекъолила гьаб ГӀарафа къоялъ жинда регӀел батизе, жив регӀизе рекъола ГӀарафа къоялъ, гьеб дугӀаги, гьеб зикруги гӀемер гьабизе, Къуръанги цӀализе. Хадубги хъвалеб буго гьес, ва жинца дугӀаги гьабизе, батӀи-батӀиял тайпабаздалъун, батӀи-батӀиял кьер-кьерал дугӀабаздалъун, ва кьер-кьерал зикрабаздалъунги. Хадуги хъвалеб буго, жинца дугӀа гьабила жиндиеги, жиндир эбел-инсуеги, гӀагаразеги, жиндир машаихзабазеги, жиндир гьудул-гьалмагълъиялъеги, жиндие рокьулел чагӀазеги, кинаваги жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясеги ва киналго бусурбабазегила абадин хъвалев Нававияс гьеб къоялъул дугӀаялда хурхун. Цинги хасго дица тӀадеги жубала, хириял диналъул вацал, нилъер щинасул, цинги гӀагарав чи, бищун дагьавниги росулъа чи, бищун дагьавниги диналъул вац, диналъул яц нилъеда лъалел чагӀи руго доб хирияб ракьалда. Цинги ГӀарафа магӀарда жал чӀезе ругел, цинги гьел чагӀазде дугӀадул аманат гьабунани, жиндиеги дугӀа гьабе абун, цинги жакъа телефоналъ хъван битӀизе бегьулелъул, гьебги цӀакъго лъикӀаб букӀина, щайгурелъул гьеб ГӀарафа магӀарда ругел, ГӀарафа магӀарда чӀарал чагӀазе дугӀа къабул гьабилъи цӀакъго цӀикӀкӀун хьул букӀуна. Фудайл бин ГӀияз абулев, гьев Аллагьасул кӀудияв вали, кӀудияв гӀалим, рахӀимагьуллагь, гьев ГӀарафа магӀарда чӀараб хӀеж гьабулеб къоялъ, ГӀарафа магӀарда вугев чияс, гьаб ГӀарафа магӀарда ругел Аллагьасда гьардолел, хӀел-хӀедулел, гӀодулел, тасбихӀ гьарулел гӀемераллъун ругел гӀадамал рихьараб заманалъ, гьас абулеб буго: «Нуж балагьейила гьал чагӀаз, цо чиясда гьарун букӀана анани, даникъ абураб жо кколаха цӀакъго дагьаб жо нилъер мацӀалда цо кепкал, яги гъолъие чӀезабун буго гӀурхъи къадар, диргьамалъул анлъго бутӀа гьабун цо бутӀа, гьеб жо цо чиясда гьарун букӀараб анани, гьеб гьес эзие гьеб кьезе букӀанищила», – абун. Гьазги абулеб буго, кьезе букӀана, щайгурелъул гьеб цӀакъго дагьаб жо буго, гьеб гьарараб жо, гьеб кьоларев чи вукӀунаро гьедигӀанго дагьаб жойила абун. Хадуб абулеб буго гьас: «Валлагьи, лал магъфирату гӀиндаллагьи агьвану мин ижабати ражули лагьум биданикъин». Аллагьас гӀаги гьедулев вуго гьав. Аллагьасейила жиндир лагъасе мунагь чуре абун гьарараб мехалъ, яги цо жо дугӀа гьабун гьарараб мехалъ, гьеб кьезе гӀемерго бигьа бугилаха Аллагьасе гьадав чияс доб жинда гьарараб мехалъ доб диргьамалъул анлъго бутӀа гьабун цо бутӀа кьеялдасайила абун. Ва гьединго дого ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдулла радияллагьу гӀангьу, асда доб ГӀарафа къоялъ цо гьардухъан вихьанила. Гьав гьардухъан вихьараб мехалъ гьас абурал рагӀаби руго: «Я гӀажиз, афи гьазал явми тасъалу гъайраллагьи тагӀала?» Ле, гӀажизав чила, дуца гьаб къоялъ Аллагь гурев батӀиясдайищила гьарулеб бугила абун. Ай гьедигӀангиха ГӀарафа къоялъ, цинги гьарараб жо, Аллагьасда гьарараб жо нахъчӀвалареб къо букӀиналъ, мун дуца жакъа Аллагь гуресдайищила гьарулеб бугила абун. Абуна гъос гьардухъан вихьараб мехалъ. Эл гӀалимзабазул чанго-чанго тӀахьазда хъван батула доб ГӀарафа къоялъ. ГӀарафа магӀардаги вукӀун, цинги жиндир мунагь чуричӀин абун ракӀалде ккарав чи бищунги кӀудияб мунагь бугев чи вугила абун. Эл цинги дора ругел чагӀазухъеги хъванги ахӀунги аманат гьабе, васият гьабе, цинги бищун дагьабниги дуего, дурго эбел-инсуе, цинги жамагӀаталъе дугӀа гьабейила абун.